Bom dia ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Hola kedas fatin iha oin para ita kontinua. Hola fatin iha bankada do governo. Ya. Distintus deputadus, husu respeitu, halo favór tuur, tanba tuku 9 liu minutu 5 ona. Ne'ebé enkuantu ita hein governu atu preenxe iha bankada do governo, ita ida-idak tuur iha nia fatin. Distintus deputadus, ita-nia reuniaun plenária estraordinária de quarta-feira, 19 de novembro de 2025, continuação da discussão e votação na especialidade da proposta de lei número 23/6.ª, Orçamento Geral do Estado para 2026. Hodi nune'e, lembra katak horisehik ita to'o Ministériu do Comércio e Indústria, ne'ebé ita tama ba Ministério do Desenvolvimento Rural e Habitação Comunitária. Iha proposta, ha'u fó kedas ba señora sekretária atu prosede à leitura do orçamento e da proposta. Halo favór. Obrigada, Prezidente. Bom dia ba ita hotu. Ministério do Desenvolvimento Rural e Habitação Comunitária. Salário vencimento, 4.581.643 dólares. Bens e serviços, 1.691.935 dólares. Transferências públicas, 5 milhões. Capital menor, 300 mil. Capital de desenvolvimento, 2.075.058 dólares. Total, 13.648.636 dólares. Iha proposta ne'e, iha proposta ida retira, proposta 77 retira hosi proponente. Ita ba iha proposta número 54. Ministério do Desenvolvimento Rural e Habitação Comunitária. Programa Implementação da Habitação Comunitária Digna. Dotação inicial, 3.246.257 dólares. Hasai tiha, 168 mil. Dotação final, 3.078.257 dólares. Dotação inicial ao total do título, 13.648.637 dólares. Dotação final total do título, 13.480.636 dólares. Os deputados proponentes, Maria Angélica Rangel da Cruz, José da Cruz, Cristina Yuri Rebelo, Maria Angelina Lopes Sarmento, Hermenegilda da Costa Laurentina, Helder Freitas, Adolfo Martins. Ita ba iha proposta número 79. Sin, 67 retira. Horisehik proponente retira. A deputada Lídia. Retira. Retira, tá. Não, só 77, não retira. Distintus deputadus, ohin ha'u la haree ne'ebé prezidente mak prezide, señora sekretária procede à leitura. Depois da leitura pode retirar, tá bem? Calma. Senhores deputados, bele nonook lai uitoan para ita prosede. Dadeer de'it ita hanesan ne'e labele. Meza mós bele keliru, bele sala, tá bem? Ne'ebé ho respeitu tomak, ita respeita malu, para ita iha prosedimentus bele hala'o. Ne'ebé señora sekretária, halo favór, i depois mak fó hanoin ha'u. Ya. Entaun, ita ba fila fali proposta 67. Ministério do Desenvolvimento Rural e Habitação Comunitária. Programa Revitalizasaun Komunitária. Dotasaun inisiál 7.568.620 dólares. Hasai tiha 250 mil. Dotasaun finál 7.318.620 dólares. Dotasaun inisiál ho totál do títulu 13.648.636 dólares. Dotasaun finál do totál do títulu 13.398.636 dólares. Tau fali ba iha títulu Polísia Nasionál de Timor-Leste. Programa Seguransa Nasionál. Dotasaun inisiál 46.241.719 dólares. Aumenta tan 250 mil. Dotasaun finál 46.491.719 dólares. Dotasaun inisiál do títulu 49.511.296 dólares. Dotasaun finál do títulu 49.761.296 dólares. Os deputados proponentes Lídia Martins, Florentino Ximenes da Costa, Maria Angelina Lopes Sarmento, Hermenegilda da Costa Laurentina, David Mandati. Ita ba iha proposta númeru 79. Ministériu Dezenvolvimentu Rurál e Abitasaun Komunitária. Programa Revitalizasaun Komunitária. Dotasaun inisiál 7.568.620 dólares. Hasai tiha 849.655 dólares. Dotasaun finál 6.718.965 dólares. Dotasaun inisiál do títulu 13.648.636 dólares. Dotasaun finál do títulu 12.798.981 dólares. Títulu 50, títulu Ajénsia de Dezenvolvimentu Nasionál, Programa Funsionamentu i Dezenvolvimentu Institusionál. Dotasaun inisiál 527.939 dólares. Aumenta tan 849.655 dólares. Dotasaun finál 1.377.594 dólares. Dotasaun inisiál do títulu totál 4.095.368 dólares. Dotasaun finál totál 4.945.023 dólares. Os deputados proponentes Maria Anabela Sávio, Dário Madeira, Oscar Lima, Maria Angelina Lopes Sarmento, Hermenegilda da Costa Laurentina. Ita ba iha proposta númeru 80. Ministériu Dezenvolvimentu Rurál e Abitasaun Komunitária. Programa Revitalizasaun Komunitária. Dotasaun inisiál 7.568.620 dólares. Hasai tiha 250 mil. Dotasaun finál 7.318.620. Dotasaun inisiál ho títulu 13.648.636 dólares. Dotasaun finál do totál 13.398.636 dólares. Programa Seguransa Nasionál. Dotasaun inisiál 46.241.719 dólares. Aumenta tan 250 mil. Dotasaun finál 46.491.719 dólares. Dotasaun inisiál totál 49.511.296 dólares. Dotasaun finál do títulu 49.761.296 dólares. Os deputados proponentes Dário Madeira, Maria Anabela Sávio, Oscar Lima, Maria Angelina Lopes Sarmento, Hermenegilda da Costa Laurentina, Carlos Freitas, Adolfo Martins. Ita ba iha proposta númeru 82. Ministériu Dezenvolvimentu Rurál e Abitasaun Komunitária. Programa Revitalizasaun Komunitária. Dotasaun inisiál 7.568.620 dólares. Alterasaun, hasai tiha 4.750.000. Dotasaun finál, 2.818.620 dólares. Dotasaun inisiál ho totál 13.648.636 dólares. Dotasaun finál totál, 8.898.636 dólares. Os deputados proponentes, Maria Anabela Sávio, Dário Madeira, Oscar Lima, Maria Angelina Lopes Sarmento, Hermenegilda da Costa Laurentina, Helder Freitas, Adolfo Martins. Ita bá iha proposta númeru 84. Ministériu Dezenvolvimentu Rurál e Abitasaun Komunitária. Programa Implementasaun da Abitasaun Komunitária Digna. Dotasaun inisiál, 3.246.257 dólares. Alterasaun, sai tiha 168 mil. Dotasaun finál, 3.078.257 dólares. Dotasaun inisiál ho totál do título, 13.648.636 dólares. Dotasaun finál do título, 13.480.636 dólares. Os deputados proponentes, José da Cruz, Antoninho Bianco. Muito obrigado. Obrigada. E a pedido de ponto de ordem, senhora deputada Maria Anabela Sávio. Obrigadu ba tempu i bondia ba ita hotu. Iha ne'e ami hanesan proponente ba númeru 79, 80 i 82, ami deside retira. Obrigadu. Ida mak 67 be horisehik hasai tiha. Ida 79. Ida seluk 82. 80 e 82. 82. Entaun, ha'u repete, 67, 79, 80 e 82, correto? Muito obrigada. Rua, 54, 84. Senhor deputado. Armando dos Santos, ponto de ordem. Di'ak, obrigadu ba tempu, bondia ba ita hotu. Ha'u haree katak proposta númeru 40, não, númeru 54 no 84, ne'e kuaze hanesan, somente diferensa ne'e proponente sira-nia naran ne'e mak iha diferente, ne'ebé ita bele elimina. Obrigadu. Husi orsida esplika, posivelmente sira retira. Ne'ebé ha'u fó kedas ba proponente 54 ho 84, halo favór. Muito obrigada, senhora Presidente, senhores distintos deputados, senhor Primeiru-Ministru, elenku governu tomak, povu Buibere no Maubere tomak. Iha proposta 54, ami hanoin katak atu halo tiha eliminasaun ba iha orsamentu 168 mil ne'ebé maka ministériu ida-ne'e atu aloka ba halo uma lisan, atu moderniza uma lisan, no mós uma dignu. Tanba sá ami ko'alia nune'e? Tanba se ita halo moderniza uma lisan, uma lisan nia karakter ne'e la hanesan. Kada munisípiu, kada postu administrativu, kada aldeia rasik mós, suku rasik mós, ninia natureza ne'e la hanesan. Ha'u foti ezemplu ida de'it, atu moderniza oinsá. Iha ha'u-nia suku de'it, ha'u-nia rai, ami-nia uma lisan ne'e halo ne'e sasán fábrika labele tama. Oinsá ita-boot atu moderniza? Ha'u la hatene fatin seluk, maibé fó ezemplu ida-ne'e. Pregu de'it mós labele tama iha ami-nia uma lisan. Agora, aat liután mak, señór Ministru, buat ida uma lisan ne'e, ita iha ona Sekretaria de Estadu Arte i Kultura nian. Entaun, se ita-boot aloka osan i halo funsaun ida-ne'e, i bolu dehan sobrepozisaun ona. Entaun, Ha'u hanoin katak di'ak liu pozisaun ida atu halo uma lisan sira-ne'e transfere ba Sekretaria de Estadu ne'ebé mak toma konta ba arte i kultura. Segundu, ha'u haree husi proposta orsamentu ida-ne'e, ne'ebé mak pretende atu elimina tanba ita-boot halo uma dignu ida ne'ebé mak atu ba ita-nia populasaun, ha'u la kontra uma dignu ne'ebé mak atu halo, maibé uma dignu ida-ne'e halo hanoin katak ita-nia povu tenke merese hela iha uma ida dignu duni. Maibé no fim, uma ida-ne'e tenke, ita-nia komunidade tenke selu fali kada fulan 50 dólar. Aat liután, uma ida-ne'e ho kontratu ne'ebé mak atu termina iha fulan Jullu 2025, maibé to'o data ida agora ne'e, uma ne'e seidauk termina. Semana kotuk ha'u bá iha Natarbora, ha'u bá iha suku ida naran Kakai Uman, ha'u tun rasik bá haree, uma ida-ne'e, nia aliserse la iha ida. Uma ne'e bá cor tiha plak ida, depois mak lori parafuzu mak tau de'it atu hanesan uma MDGs. Maibé, uma MDG ne'e diferente tanba nia mai husi pré-fabrikadu, uma ida-ne'e ita mak halo, hodi be tau de'it bor iha ne'ebá. Uma ne'e ita-boot hatene katak área ida be Costa Sul ne'e, área ida kuandu udan boot bee sa'e ona, maibé uma ne'e ninia aliserse la iha. Uma ne'e aliserse la iha, i la tuir planu, la tuir dezempeñu ne'ebé mak ita-boot trasa, tuir loos entrega ne'e fulan Jullu 2025 nian, maibé to'o agora, kalenda de'it mós seidauk taka. Aat liután, señór Primeiru-Ministru, señór Ministru, ha'u seidauk dehan katak identifika, dehan katak uma ne'e fó ba sé. Ha'u-nia objetivu ne'e dehan katak, hanoin dehan katak osan povu nian, tau ba povu hotu-hotu, maibé ha'u haree hanesan tau ba grupu balu de'it. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u pretende atu elimina, maibé ohin ha'u dehan, só atu konklui, señora Prezidente, ha'u dehan katak uma presiza duni ba povu. Tanba ne'e mak ha'u hanoin ha'u retira ha'u-nia proposta ba iha momentu ida-ne'e. Muito obrigada. 54 mós retirada. Muito obrigada. Ne'ebé rejistu só taka ona hela proposta ida de'it. Halo favór, proposta. Bondia, Prezidente, ho komponente meza, bondia mós Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ho membru governu sira hotu. Maluk sira hotu ne'ebé iha ne'e bondia, i maluk sira Uibere no Maubere sira ne'ebé ke akompaña, bondia. Agradese tanba iha tempu para atu ko'alia tan. Ho respeitu tomak, katak proposta ida-ne'e hato'o para atu bele hatete sai buat ne'ebé ke ami sente ne'e. I hanesan ita hatene katak ema hotu moris iha rai ida-ne'e iha lisan. Valores tradisionál ne'e ema labele haluha. Uma lisan ema hotu-hotu iha, iha knua hotu-hotu. Atu dignifika ne'e ho forma oioin. Bele forma hosi ema lisan oan sira. Bele mós forma hosi oinsá maka Estadu atu fó. Mas moderniza ne'e maka ha'u hanoin konseitu ida ke presiza tetu. I Sekretáriu Estadu ne'e ke dedika kona-ba ida-ne'e iha tiha ona. Ha'u hanoin tenke haree tetu didi'ak para bele dehan ita tau programa liga ba fatin no ema sira ne'ebé ke tenke responsabiliza asuntu sira. Ha'u haree katak proposta ne'e, nia konteúdu hanesan de'it, mas aproveita atu husu de'it pergunta ida ba ministru. Tanba pergunta ida mós ha'u simu husi PD, bankada PD. Dehan tempu oitavu governu, nia loke kampu de traballu hira. Entaun ha'u fó númeru agora, tanba momentu la tempu, la sempat. Iha momentu ne'e ke lo UKL ou uma naroman ba povu ne'e, tinan tolu ne'e, kada tinan 70 mil traballadores. Signifika 70 vezes 3, 210 mil traballadores. Agora ha'u husu fali, ministru nian ne'e, ema traballadór sira, depois de projetu ne'e. Ne'e ha'u foin ko'alia kona-ba UKL, uma naroman ba povu. I PMOFA karik, ne'e barak mós. Ne'e 71.241. Se soma hamutuk karik, traballadór sira mak ne'e. Ne'e seidauk selu barak. Tanba ne'e maka pergunta ne'e hotu tiha ha'u hein katak resposta husi PD. I tanba bankada PD mak husu, ha'u hatán, ha'u husu fali PD bele hatán. Maibé ho sentimentu pertense ba lisan sira hotu kedas, ha'u hatete katak buat ne'ebé ke loos ka la loos, maibé tau osan mak ne'e tenke dignifika duni. Tanba ne'e mak ha'u sente katak ha'u ema lisan, vale lisan duni, ha'u retira proposta ne'e, ha'u hein katak bele tau iha fatin ne'ebé ke loloos duni. Obrigadu. Se retira proposta ida-ne'e tan, 3, 2, 1, 1. Ne'ebé ita kaer ba regras, proposta número 84 também retirada. Ne'ebé ha'u fó kedas ba deputada Sancha Tilman, sorry. Tá certo, deputada Sancha Tilman. Por favor. Di'ak, obrigada, señora Prezidente. Ha'u-nia respeitu ba ita-boot, kompozisaun da meza, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru ho vise na'in-rua, membru governante sira hotu, distintus deputadus, no maluk rona-na'in sira hotu mak iha fatin ida-ne'e. Bondia ba ita hotu. Relativamente ho, mezmu ke proposta ne'e retira ona, maibé relativamente ho proposta 54 ho 84, ne'ebé mak ohin ko'alia kona-ba, ne'ebé mak ohin. Señora deputada, husu deskulpa, ita husu de'it klarifikasaun ba proposta. Se não tem, retira. Tanba proposta retira hotu ona. Ne'ebé ita fila ba apresiasaun ba orsamentu ne'e de'it. Pedido de esclarecimento, tá bem? Tá bem. Entaun, di'ak, obrigada barak, i agradese ba proponente sira ne'ebé mak retira ona ita-boot sira-nia proposta, i apresia tebes ba orsamentu ne'ebé mak aprezenta husi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál i Abitasaun Komunitária, ne'ebé mak aprezenta orsamentu ne'ebé mak totál montante hanesan ohin meza pronunsia ona, i husu ba ministériu relevante atu bele implementa ita-boot sira-nia osan ne'e ho di'ak, atu nune'e bele responde ba nesesidade povu nian ne'ebé mak ita hotu espera iha ita-nia moris tomak. Ha'u-nia mak ne'e de'it, i obrigada barak ba dadeer ida. Tuirmai, señór deputadu António Verdial de Sousa. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u iha apresiasaun ba Ministériu Dezenvolvimentu Rurál, Abitasaun Komunitária. Espesialmente ba programa A27, kona-ba implementasaun abitasaun komunitária ho di'ak. Distintus deputadus no deputadas mak ha'u respeitu, elenku governamentál tomak, Exelénsia Primeiru-Ministru mak ha'u respeitu. Hanesan ita hotu hatene katak rekizitu sira atu fornese uma ne'ebé hela, inklui rekizitu tékniku sira. Hanesan estrutura uma nian ne'ebé metin no saneamentu ne'ebé ijiéniku, no mós rekizitu administrativu sira ne'ebé inklui lisensa sira relasiona ho rai no dezenvolvimentu. Aleinde ida-ne'e, fatin sira ba uma tenke mós preenxe kritériu sira, hanesan asesibilidade, planeamentu gratuitu, no tuir planu espasiál rejionál sira. Rekizitu tékniku no konstrusaun inklui simplisidade, saúde uma, área nian, bee moos, saneamentu, asesibilidade, disponibilidade eletrisidade. Fatin no rekizitu ambientál, tuir planu espasiál rejionál, la perigozu, kapasidade lori ambiente. Rekizitu administrativu no lisensiamentu, iha ne'e ita presiza mak lisensa prinsipál, uza rai ba planu fatin nian, ambientál lokál, lokalizasaun uma nia aas, konstrusaun uma, karta konformidade sidade ninian. Ha'u-nia perguntas, haktuir programa A27, preenxe ona rekizitu tékniku konstrusaun, fatin no rekizitu ambientál, nune'e mós rekizitu administrativu no lisensiamentu ka lae, ka seidauk, favór esplika. Tuirmai, ha'u rona dehan katak uma dignu ne'e atu halo iha área transmigrasi. Exelénsia, Señór Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, ha'u atu fó-hatene ba ita-boot informasaun de'it. Katak área transmigrasi ne'ebé uluk Indonézia halo hela. Ha'u foti ezemplu simples iha Covalima, Maliana, no Same, ne'e iha momentu ne'ebá governu Indonézia fó sertifikadu tolu. Ida, 2.000 metros quadrados ba lahan pekarangan. Rua, la'o husi satu ne'e 10 mil metros quadrados. Tolu, la'o husi dua ne'e 7.500 metros quadrados. Hamutuk 20 mil metros quadrados, maka governu Indonézia momentu providensia ba populasaun ne'ebé tama hanesan sidadaun ne'ebé hela iha área transmigrasi, nia objetivu ne'e iha, nia fó lahan pekarangan ho 2.500 metros quadrados ne'e nia objetivu. I ha'u la iha tempu atu esplika buat ne'e. Nia fó 10 mil metros ne'e mós iha objetivu. Nia fó 7.000 metros, 7.500 metros quadrados ne'e iha objetivu. Ha'u atu hatete katak ema ne'ebé mak rezide iha área transmigrasi la loos de'it ema husi Bali no Jawa lae, maibé ema Timor, ema lokál ne'e hela barak. Ne'ebé favór boot ida atu halo buat ne'e, favór konsulta ho entidade governamentál nakait ba malu. Obrigadu, Prezidente. Ha'u husu respeitu para ita kontrola tempu. Tuirmai, señora deputada Lídia Norberta. Retira, Prezidente. Era para hatete kona-ba proposta 77. Entaun, tuirmai, ha'u fó ba señór deputadu Joaquim dos Santos. Obrigadu, señora Prezidente. Bondia, señór Primeiru-Ministru, membrus governu sira. Ha'u iha observasaun krítika ida ba dezenvolvimentu rurál i abitasaun komunitária. Atividade sira ne'ebé kobre iha programa ida-ne'e, hotu-hotu ministériu, ministru ho ministériu mak jere. Liuliu liga ba projetu sira be halo uma ne'e. Tuir loloos, ministériu iha kompeténsia deside de'it polítika jestaun ne'e fó ba munisípiu sira. Kuandu ko'alia kona-ba atividades rurais, ne'e la'ós ministériu ninia be knaar. Ne'e munisípiu sira-nian. Kuandu ko'alia kona-ba abitasaun komunitária, ne'e la'ós ministériu nia knaar. Ne'e munisípiu sira-nian. Tanba sá mak ministru foti hotu kompeténsia sira-ne'e mai sentrál, em vez de desentraliza? Ita agora iha faze atu desentralizasaun do poder. Ha'u deskonfia. Polítika favoritizmu bele hamosu korrupsaun. Bele hamosu korrupsaun. Bele mós hamosu dezviu de orsamentu. Iha oitavu governu ko'alia kona-ba uma naroman povu, uma ne'e povu mak halo. Badaen sira iha suku laran mak halo. Sasán hotu mai husi suku. Ministériu ninia agora halo uma ida-ne'e, uma dignu tan, bolu uma dignu. Kompañia sira mak halo. Tender ne'e ha'u deskonfia tender ne'e, ne'e kortina de'it. Grupu favoritizmu sira maka sei aproveita osan. 40 e tal mil, uma ida. Aliserse la iha tan. Uma uluk naroman ba povu ne'e la to'o 20 mil, entre 15 e 17 mil de'it. Ema sira iha suku laran mak halo. Ha'u ko'alia ne'e tanba konseitu ne'e, ministru. Abitasaun komunitária ho dezenvolvimentu rurál. É ke tuir loloos ministru foti desizaun ne'e, muito bem, tenke halo. Mas jere osan ne'e tenke atribui ba iha naran saida ka munisípiu sira. Ministru deskonfia munisípiu sira la hatene gasta osan. Tanba ne'e mak la fó kompeténsia ne'ebá. Ha'u apela kedas. Projetu ne'e hotu ka la hotu, sei mosu korruptores iha kestaun sira-ne'e. Obrigadu. Obrigadu. Tuirmai, señora deputada Cidaliza Faria dos Santos. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u tuir loos ohin atu komenta, bondia no respeitu ba ita hotu. Ha'u atu komenta kona-ba proposta sira ne'ebé ne'e, maibé tanba retira tiha ona, ha'u hakarak fó apresiasaun de'it ba servisu di'ak ne'ebé maka ita-nia Vise-Primeiru-Ministru, hanesan mós ministru ba iha ministériu ida-ne'e. Ha'u hanoin ita-boot sira-nia programa kapás, povu gosta hela, ami halo fiskalizasaun, ami nota kona-ba ida-ne'e, bele lalika rona seluk-seluk nia komentáriu. Buat ne'ebé mak di'ak, ita la'o ba oin nafatin. Ha'u só fó ha'u-nia apresiasaun de'it ba servisu di'ak ne'ebé maka la'o hela. Obrigada barak, Prezidente. Distintus deputadus, deputadus na'in-haat maka ko'alia, ne'ebé Señór deputadu, ha'u fó tiha lai ba governu, maibé ita-boot, ha'u fó pontu de orden. Ne'ebé governu nia tempu, são quatro deputados, 12 minutos. Obrigadu, obrigadu ba, ha'u-nia respeitu ba Prezidente, ba meza, ba distintu deputadu, deputada sira hotu, Primeiru-Ministru ho Vise-Primeiru-Ministru ho kolega membru governu i ba audiénsia rona-na'in sira, ba inan-aman, povu Maubere iha rurais sira ne'ebé maka agora sei rona hela diskusaun ida-ne'e. Primeiru, hanoin kona-ba uma lisan ne'e, prontu, proposta mós hasai tiha ona. Parese deputadu sira servisu barak liu, hatene, komprende. Ne'ebé parese ladún lee didi'ak ida. Tanba ami la halo uma lisan ida. I la hakerek uma lisan ne'ebá, karik iha ne'ebá hakerek, entaun ne'e hakerek sala. Tanba uma ne'ebé ke ami halo ne'e uma ne'ebé ke povu hela. La'ós uma lisan. Ne'ebé tanba lee sala lae ita halo diskusaun ne'e naruk tiha fali, ne'e ka lae? Ne'ebé halo lee didi'ak, iha tempu para lee didi'ak. I ha'u, iha audiénsia mós ha'u esplika tiha ona, ne'e husi ha'u-nia bankada governu mak husu hela. Deputada Virgínia mak husu. Ne'ebé ha'u esplika tiha ona, la halo uma lisan. Uma lisan ne'e, iha Sekretáriu Estadu Arte i Kultura, ho Juventude i Desportu, i ha'u-nia koordenasaun. Ne'ebé se nia halo uma lisan karik mós ha'u bele bá hanesan tau fatuk primeiru ka, ou bele dehan katak uma lisan halo ona. Tanba ha'u-nia koordenasaun ne'e, ha'u mak sei bá. Ne'ebé servisu governu ne'e ida-idak hatene saida maka ida-idak halo ona. Entaun, prontu, ha'u lalika halo naruk kona-ba ida-ne'e, haree halo didi'ak, uma ne'e lokaliza iha Suai, uma ne'e bolu uma tradisionál, mas uma hela, povu mak hela. Ita hanoin katak uma ba futuru ne'e ita-nia identidade. Ita-nia identidade ne'e tenke timorense, lusofonia. Tanba ne'e mak bainhira kuandu ema haree ita-nia uma, haree timorense. Labele haree ita-nia uma, haree fali, iha Indonézia mós hanesan, iha fatin seluk mós hanesan, iha uma balu hanesan. Maibé iha uma balu, kuandu ita bá Xina, ita bá Tailándia, ita bá rai sira-ne'e ne'e, ita haree ema nia uma, ita hatene ona katak sé mak hela ne'ebá. Tailandés. Ne'ebé timorense ba futuru hanesan ne'e. Mas prontu, ida-ne'e ami halo hela diskusaun ida iha roteiru nasionál kona-ba abitasaun. Abitasaun sosiál, abitasaun dignu, komunitáriu, abitasaun kréditu nian, abitasaun komersiál. I roteiru nasionál ne'e, ha'u ministru MPE maka lidera, hamutuk ho ministru Obras Públikas, ho banku sira, ho setór privadu, atu koordena didi'ak kona-ba direitu konstitusionál, artigu, direitu konstitusionál kona-ba uma nian, hela fatin nian. Ne'ebé ne'e iha roteiru nasionál ida para atu haree ida-ne'e. Ne'ebé atu dehan katak uma ne'e mak ninia tipikál, ne'e mak tradisionál. Mas uma ne'e mak hela. I tanba iha situasaun ne'ebé maka iha ne'ebá sira emerjente tebes tanba sira levanta kona-ba pedidu ne'e husi ne'ebá, i iha kondisaun ne'ebé maka ladún di'ak ona, entaun tékniku sira ne'ebá halo diálogu ho sira i sira hakarak duni para atu hadi'a. Ne'ebé hanoin ita lalika halo diskusaun naruk, tanba la'ós halo uma lisan. Uma ho tipikál tradisionál. I ne'e la halo diskriminasaun, iha fatin ne'ebé de'it, kuandu hafoun aldeia ou melloria aldeia, sira bele dehan katak lae, modelu ne'e hanesan ne'e, ita halo tuir. I uza materiais lokais, ai, uza badaen lokais, i uza traballadores iha lokál. Ne'ebé mak ne'ebá. Ne'e, ne'ebé ha'u hanoin, ba proposta ida-ne'e, imi mós retira ona, apresia tebes tanba retira ona. I depois, tuirmai, prontu, ko'alia kona-ba uma dignu. Ita define dignu ne'e saida? Uma maka kapás ka, uma maka andár ka, uma maka di'ak? Dignu ne'e ba ema ne'ebé ke hela. Se ita prega povu ne'e kiak hela, povu ne'e kbiit-laek, i depois ita halo uma, ho prega uma kbiit-laek. Ne'e ita la fó dignu. I ne'e povu forsa hela, mas ita dehan katak nia fraku hela, be fó de'it. Ne'e mós la dignu, tanba uma ne'e ajuda de'it. Nia oan dehan, uma ne'e sé nian, apá? Apá dehan lae, uma ne'e Estadu mak fó ita tanba ita kbiit-laek. Tanba ne'e mak diferente ho uma ida-ne'e, ne'ebé ohin dehan katak balu husu dehan, oh, ninia be ai-riin la tama ba rai-laran, ai-riin la forte, uma ne'e iha bee leten de'it. Prontu, ha'u mós la'ós tékniku ida-ne'e, ha'u enjeñeiru agrikultura nian. Maibé ne'e ADN mak haree. Ne'e buat ne'e kleur ne'e tanba hotu-hotu haree ne'e. La'ós be halo la'o. Ida bá haree mai fali dehan ne'e tenke hadi'a, ida-ne'e sei falta, mai fila fali haree fila fali. Bá fila fali Obras Públikas haree fila fali. Hotu-hotu. Tanba ne'e maka atu rezolve problema kleur ne'e, ami iha ona dalan, hamosu unidade ida tanba ministériu ne'e, ministériu halo uma. Se Ministériu Edukasaun, Ministériu Saúde, Ministériu Agrikultura, kuandu nia halo uma, sira fó de'it Obras Públikas ho ADN to'o ona. Porque tékniku ne'e ne'ebá. Mas ida-ne'e uma, tékniku ne'e halo uma duni. Entaun tenke halo koordenasaun, hamosu unidade ida. Unidade para atu bele haree husi kedan ninia estudu sira-ne'e, haree husi kedan ninia dezeñu, haree husi kedan ninia implementasaun, monitorizasaun integradu para aselera. Porque dala ruma hanesan ne'e, oh, nia haree dehan ne'e la di'ak tenke sobu fali. Prontu, nia tenke hein. Kompañia tenke hein, verifika fali. Ne'ebé prosesu ne'e, ami konsege aprende iha situasaun ne'e, ne'ebé hanoin katak hamosu unidade ba atu rezolve ida-ne'e. Agora uma dignu ne'e selu fali. Sin, selu. Selu para nia sente ne'e ninia kosar-been. La'ós governu mak halo. Governu fasilita de'it, mas ne'e ninia kosar-been. Agora deputadu dehan hanesan ne'e. Entaun selu fali só ema iha osan mak bele hela. La iha. Ema la servisu, ema la iha, imi bolu dehan, imi baibain ita gosta marka dehan kbiit-laek, mós bele hotu. Ita hasa'e nia kbiit, ita hasa'e nia power ne'e, ita hasa'e nia koñesimentu. Tanba ne'e mak integradu. Tanba ohin hanesan deputadu António Verdial ko'alia, fó hektare 2. Iha 7000 metros quadrados, iha 10.000 metros quadrados, ne'e iha funsaun hotu. Iha rai transmigrasaun. Ne'ebé ami haree katak rai ne'e toba hela. Rai ne'e la produtivu. Tanba ne'e maka apoiu para hasa'e nia rendimentu. Só nia rendimentu liu 500 dólar mak ne'e bele selu. Se la liu 500 dólar la selu, grátis. Mas iha akordu ne'e dehan hanesan ne'e, nia servisu ka lae, nia tenke servisu, nia sei joga teen, nia fuma teen, nia hemu lanu, nia lakohi, nia halo jestaun, nia mak lia barak liu, ne'e kompromisu ne'e hakerek. Kuandu 500 dólar, foin mak 50 dólar. Kuandu nia iha ona rendimentu 1000 dólar, fó 100 dólar. Kuandu 1000 ona nia fó 100, kuandu 500 nia fó 50. Sé mak bele hela, sé de'it. Ida bele tanba ita halo uma, ita define labarik nia futuru ne'e atu ba ne'ebé. Sé mak iha laran ne'ebá. Ferik-katuas sira. Tanba ne'e mak tenke iha kafetaria mós ba ferik-katuas sira. Iha labarik halimar fatin tenke halo. Haree mós eskola, haree mós edukasaun, sentru sira-ne'e besik ka lae. Ne'e ita sei integradu. Tanba ne'e maka servisu ne'e integradu hotu-hotu. Inklui munisipál, ne'e tenke koordena. Xefe suku sira tenke koordena. Xefe aldeia tenke koordena. Ministériu hotu-hotu iha koordenasaun. Ita ohin deputadu Joaquim ko'alia kona-ba dezenvolvimentu rurál. Dezenvolvimentu rurál ne'e la'ós setorál, la'ós edukasaun, la'ós agrikultura, la'ós saúde. Dezenvolvimentu rurál ne'e areál. Rai ida ne'ebé ke areál naran rurál ne'e, iha edukasaun iha ne'ebá, iha saúde iha ne'ebá, iha administrasaun iha ne'ebá, iha xefe suku iha ne'ebá, xefe aldeia iha ne'ebá, iha ema iha ne'ebá, iha kiak iha ne'ebá, iha malnutrisaun iha ne'ebá, iha inseguransa alimentár iha ne'ebá, la iha job servisu iha ne'ebá, tanba ne'e joven sira mai hotu Dili. Ne'e hotu mak iha área ida naran rurál ne'e. Kontráriu ho área rurál ne'e naran urbana. Entaun, iha koordenasaun ka lae? Deputadu uluk tempu, prontu, tempu uluk ita rezisténsia ne'e parese ita luta be ita mós la konsege haree Indonézia nian, mas uluk ne'e dehan dinas ho wilayah. Ne'ebé desentralizasaun ne'e fó hotu iha ne'ebá. Agrikultura halo servisu iha ne'ebá. Peskas halo iha ne'ebá. Kooperativa halo iha ne'ebá. Bisnis halo iha ne'ebá. Buat hotu halo iha ne'ebá. Mas tanba sá mak kiak ne'e nafatin iha ne'ebá? Tanba sá mak inseguransa alimentár, se ita-nia avó sira uluk ne'e la iha hahán mai husi Tailándia, la iha hahán mai husi Xina, la iha hahán mai husi Kamboja, la iha hahán mai husi Indonézia. Mas ita-nia avó sira ne'e bele moris, isin boot, alturas. Be ita agora ne'e nusá mak labele? Ita iha poténsia rai, poténsia bee. Nusá mak ita labele? Ministériu Dezenvolvimentu Rurál ne'e atu halo koordenasaun, sinkroniza, harmoniza iha nivel planu, para ita haree katak ita-nia sasaran tenke klaru. Ita tenke hamenus kiak, ita tenke hamenus malnutrisaun, stunting ita tenke hamenus. Ita tenke hamenus inseguransa alimentár, ita tenke ba soberania alimentár. Tanba ne'e mak iha nonu governu maka mosu Ministériu Dezenvolvimentu Rurál nu'udar ministériu. Antes ne'e, iha sekretáriu Estadu, sekretáriu Estadu ida iha estatál ne'e okos. Ne'ebé, la'ós ba fali atu hadau fali servisu ida-ne'e, servisu ba koordena. Útil ka lae saúde ne'ebé ke iha ne'ebá. Útil ka lae edukasaun ne'ebé ke iha ne'ebá. Mestre kompletu ka lae. Tanba ne'e mós dezenvolvimentu rurál arranja ho AHA Education halo kursu ba, kursu tolu importante. Ida ba inglés, ida ba portugés, ida ba siénsia ba moris. Ne'e kursus gratuitu extra. La'ós tau iha eskola, extra. Fó de'it ba labarik sira. Muito obrigado, señór Vise. Tempu hotu ona. Ne'ebé tempu iguál ba governu no mós ba deputadus. Ne'ebé ha'u husu deskulpa. Pela segunda vez, iha ona rejistu na'in-tolu. Señór deputado António Verdial de Sousa tem 1 minuto. Señór Prezidente, tuir loos ha'u hakarak providensia tan hanoin, mas 1 minutu de'it ha'u hatete. Ha'u husu de'it ba distintus deputadas no deputadus. Favór ida, labele ko'alia hanesan balu ohin ko'alia ne'e. Tanba saida, ita mai ne'e atu debate Orsamentu Jerál Estadu. No ita la'ós la lee, lae, ita lee dokumentu ne'e. Tanba ne'e ami hanoin konstrutivu atu fó. Labele mai dehan ami labele ko'alia. Ne'e sala. Deskulpa. Ita hotu reprezentante povu. Obrigadu, Prezidente. Tuirmai, señora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz, tem 1 minuto. Obrigada, señora Prezidente. Señór Ministru, ami lee mak ami halo proposta, kuandu ami la lee, ami la halo. Mai iha komisaun, ita-boot dehan hanesan ne'e, atu moderniza uma lisan. Ami hakfodak, uma lisan ne'e moderniza. Iha be, vídeo iha. Mas prontu, ita-boot, depois ita-boot publika fali. I ida ha'u konkorda ho ha'u-nia kamarada Berluli katak, kompeténsia uma dignu ne'e di'ak liu, señór Primeiru-Ministru, fó kompeténsia ba munisípiu para halo, tanba ita mós agora prepara ba iha desentralizasaun, fó ba munisípiu sira halo para munisípiu mak besik liu povu, sira hodi hatene povu ne'e mak merese atu simu. Di'ak liu mak ne'e, fó ba munisípiu mak halo, ita fó ona delega kompeténsia ba sira, lalika mai iha nasionál mak halo, halo com que la to'o iha be data ne'ebé terminu, uma seidauk hotu ida, ha'u foin bá haree ida semana kotuk. Uma seidauk hotu, iha, ha'u bá haree iha Kakai Uman, ha'u bá iha be Wela Luhun nian ne'ebá ha'u bá haree. Seidauk hotu. Ida-ne'e bolu hanesan sá, señór Ministru? Dala ida tan atu konklui, fó kompeténsia ida ba munisípiu sira halo para munisípiu sira bele tun besik liu iha baze. Muito obrigada, señora Prezidente. Tuirmai, señór deputado Joaquim dos Santos, tem 1 minuto. Obrigadu, Prezidente. Depois de rona ministru nia esklaresimentu, ha'u afirma katak ha'u-nia be deklarasaun ne'e loos. Iha kontestu ida-ne'e, indiretamente, Ministériu kria kondisoens ba favoritizmu polítiku. Ne'e primeiru. Segundu, iha kontestu ida-ne'e, governu, liuhusi ministériu ida-ne'e ne'e, la valoriza ita-nia autoridades munisipais sira. Matéria ne'ebé ministériu ne'e trata ne'e, ne'e kabe kompeténsias ba iha munisipais. Tuir loloos ita ko'alia kona-ba reurbanizasaun iha sidade Dili. Uma dignu ne'e, ne'e fatin loloos ne'e sidade Dili. La'ós ba iha rurál. Rurál ne'e, ne'e kompeténsias munisipais sira mak deside saida mak atu halo, depois ministériu deside tau osan ba jestaun husik ba munisipál sira. Muito obrigado. Senhor deputado, segunda vez é 1 minuto. Agora ba oin ha'u to'o minutu ha'u taka. I ha'u husu deskulpa, la'ós la respeita, mas ita la rona malu. Ba distintus deputadus, tanba ida-ne'e ita husu esklaresimentu, ha'u kaer ba regras 2.13, ne'ebé la iha tan fatin ba intervensoens. Ikus liu, señór deputadu Romeu Moisés, pontu de orden. Invoka o regimentu. Obrigadu, Prezidente. Ha'u foti pontu de orden atu informa de'it situasaun. Horisehik udan boot iha aldeia Migir, suku Aidablete, postu Atabae. Ne'ebé maka rezulta komunidade sira hetan inundasaun. Ponte badak demais, foin daudauk obra halo hela iha ne'ebá, maibé labele satan bee. Tanba bee mai husi Mota Manduki. Tanba ne'e mak husu ba ministériu kompetente, liuliu Obras Públikas, atu urjentemente, karik horisehik halo tiha ona, agradese, se lae, agora daudauk tenke tun ba halo servisu. Obrigadu. Iha tan pedidu pontu de orden, ha'u husu ba invoka o regimentu. Señór deputadu Mariano Malik. Bondia, obrigadu ba tempu. Ha'u atu hatán de'it preokupasaun husi deputadu Joaquim dos Santos katak ministériu ne'e favoritizmu, sei hamosu korrupsaun. Ha'u-nia nasaun ne'e iha nia tribunál, pode entrega ba judisiál nia servisu. Ita ministériu ne'e, ita fora fali katak ministériu foun ka. Iha nasaun barak ministériu ne'e haree loos ba uma de'it. Iha koordenasaun ne'e iha. Presiza abordajen ida komprensivu, para oinsá bele komprende konseitu abitasaun komunitária ne'e. Por ezemplu, iha Indonézia iha Kementerian Perumahan Rakyat, ke halo husi nasionál maka ba introdús iha munisípiu. Servisu koordenasaun la'o hela. Tanba ne'e maka buat ida favoritizmu, buat ida korrupsaun ne'e, husik ba judisiál nia servisu. Lalika alega malu fali iha fatin ne'e. Muito obrigado. Distintus deputadus, liga ho matéria de tanta importância, konvida o membru do governu mai ita debate. Labele ita uza debate do orsamentu buat hotu lori mai ne'e. Ha'u agradese tebes, tanba Parlamentu ida-ne'e la uza ninia ferramenta tuir rejimentu atu halo debates. Ita prefere ba liu fiskalizasaun. Durante ne'e mós ita fiskaliza. Ne'ebé ha'u respeita tebes vontade dos deputados, mas não no orçamento. Ba oin, pontu de orden ne'ebé la refere ba rejimentu, ha'u la fó. Muito obrigado. Ita prepara ba vota. Distintus deputadus, tanba la iha. Señór Ministru, ha'u husu deskulpa, ohin ha'u fó tempu. Ok, tem 1 minuto. Tem 1 minuto. Ohin ami mós husu pontu de orden la. Ha'u mak dirije meza. Ha'u la fó. Governu também tem ponto de ordem, mas ha'u husu ba membru do governu. Lalika hatán. Ne'ebé ita hakat ba oin, ne'ebé señór Vise-Primeiru-Ministru, ha'u se bele, ita bele mai hikas fila fali depois do debate do orsamentu, ita ko'alia ho ne'e di'ak liu. Espera. Espera. Ou ita-boot dirije ba sé? Ho respeitu tomak, señór deputadu. Ita-boot se kontinua hanesan ne'e, ha'u la fó palavra. Tá bem? Ne'ebé ita prepara ba vota, husu deskulpa, señór Vise-Primeiru-Ministru, ita prepara ba vota ba orsamentu do Ministério do Desenvolvimento Rural e Habitação Comunitária. Kontra no abstensaun. Muito obrigado. Distintos deputados, resultado da votação ba orsamentu do Ministério do Desenvolvimento Rural e Habitação Comunitária, a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e orsamentu pasa. Distintus deputadus, ita hakat ba oin ba Ministério da Agricultura, Pecuária, Pesca e Floresta. Señora Sekretária, halo favór, iha proposta rua ne'ebé prosede à leitura. Obrigada, Prezidente. Ministério da Agricultura, Pecuária, Pescas e Florestas. Salário vencimento, 6.911.859 dólares. Bens e serviços, 10.548.842 dólares. Transferências públicas, 30.600 dólares. Capital menor, 4.121.293 dólares. Capital de desenvolvimento, 588.289 dólares. Total, 22.200.883 dólares. Ita ba iha proposta númeru 7. Iha proposta rua, númeru 7 ho 28. Ministério da Agricultura, Pecuária, Pesca e Florestas. Programa Agrikultura, Ortikultura, Kafé no Ai-horis Industriál no Anuais. Dotasaun inisiál, 9.882.540 dólares. Hasai tiha, 78.986 dólares. Dotasaun finál, 9.743.554 dólares. Nafatin iha Ministériu Agrikultura, Programa Agrikultura, Ortikultura, Kafé no Ai-horis Industriál no Anuais. Dotasaun inisiál, 9.743.554 dólares. Aumenta tan, aumenta fali 88.986 dólares. Dotasaun finál, 9.832.540 dólares. 78, agora 88, né? Dotasaun inisiál do totál do títulu, 22.200.883 dólares. Dotasaun finál, do títulu, 22.210.883 dólares. Nafatin iha Ministériu da Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta. Programa Jestaun Sustentável ba Rekursu Floresta. Dotasaun inisiál, 1.277.888 dólares. Hasai tiha, 10.000, dotasaun finál, 1.267.888 dólares. Dotasaun inisiál do títulu, 22.200.883 dólares. Dotasaun finál do totál, 22.190.883 dólares. Os deputados proponentes, Ricardo Batista, Manuel Henrique Noronha, Virgínia Anabela. Ita ba iha proposta númeru 28. Inspeção Geral do Estado. Programa Inclusão Social. Dotação inicial 150.088.400 dólares. Hasai tiha 250 mil. Dotação final 149.838.400 dólares. Dotação inicial do total do título 389.341.054 dólares. Dotação final 389.091.054 dólares. Nafatin Ministério da Agricultura, Pecuária, Pescas e Floresta, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional. Dotação inicial 8.020.694 dólares. Aumenta tan 250 mil. Dotação final 8.270.694 dólares. Dotação inicial 22.200.883 dólares. Dotação final do total do título 22.450.883 dólares. Os deputados proponentes, Ricardo Batista, Virgínia Ana Belo, Ângela Corvelo Sarmento, Manuel Henrique Noronha. Obrigada, Presidente. Obrigada, senhora secretária. Ha'u taka ona rejistu, já estão 10 deputados. Ha'u fó ba proponentes número 7 e número 28. Halo favor. Di'ak, obrigadu, señora Prezidente, ba oportunidade, ba Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, kolegas deputadus sira, ba membrus governu sira hotu, bondia ba ita hotu. Señór Primeiru-Ministru, Ministru, ami halo proposta ida-ne'e tanba haree ba pedidu ne'ebé maka husi Ministériu Agrikultura ba atu sosa tratór ho nia marka L5018. Mas tratores ne'e ho ninia marka ida-ne'e iha merkadu komesa susar ona. Entaun ne'e nia afeta ba iha kuandu ita atu halo manutensaun. Entaun nia sasán sira ne'ebé maka ita atu sosa ne'e, pesa sira-ne'e susar. I mós haree ba tratores sira ne'ebé maka ami foti halo proposta ne'e atu tau fali osan hodi sosa fali tratores ne'ebé maka ho nia marka foun atu nune'e karik iha nia atividade ba agrikultór sira labele afeta. Nia labele, karik mak iha manutensaun ruma fasil atu hetan ninia pesas. Ida-ne'e mós la afeta ba orsamentu husi parte seluk, ne'e foti duni husi Ministériu Agrikultura duni i ho programa ne'ebé mak hanesan. Ne'ebé ha'u hanoin ba ida-ne'e la iha problema ida ba asuntu ida-ne'e, ba proposta ida-ne'e. I proposta segundu, ami atu aumenta tan osan ba iha saláriu vensimentu. Ami hakarak halo justifikasaun de'it katak iha saláriu vensimentu husi Ministériu Agrikultura nian kortes kuaze ke 30% ba saláriu vensimentu. Kortes ne'e inklui ba iha asesór internasionál sira, asesór nasionál, no mós kontratu termu sertu sira i mós ba ita-nia kazuais sira. Ami hakarak de'it katak iha kazuais sira-ne'e ita hasai osan kuaze de 400 mil dólar e tal. Besik 500 mil. Ho nune'e se karik tuir ami-nia haree, tuir fiskalizasaun ne'ebé ami la'o ba kraik, se karik maka kazuais sira-ne'e ita hasai tiha, entaun nia afeta ona ba ita-nia sentru produsaun sira-ne'e, tanba kazuais sira-ne'e maioria iha sentru produsaun sira, viveirus, ba sentru sira-ne'e. Ne'e maka ami hanoin dehan katak se hasai tiha hotu ne'e, entaun nia afeta ba sentru sira-ne'e, entaun servisu sira ne'ebé maka Ministériu Agrikultura ninian iha ne'ebá sei la'o, sei hasoru problema. Tanba ida-ne'e mak ami tau fila fali 250 ba, atu reforsa fila fali, atu fó fali kontratu ba kazuais sira ne'ebé maka tuir ami haree katak presiza hodi kontinua servisu iha sentru produsaun sira-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e, proposta ida-ne'e importante tebetebes, i ha'u hanoin katak kolegas deputadu sira hotu ita bele vota a favór ba proposta ne'e, i ami husu ba governu bele simu ami-nia proposta ida-ne'e. Tá bem, obrigadu. Governu, tempu ita-boot sira-nian, halo favór, ba proposta rua ne'e. Obrigadu, Primeiru-Ministru, Prezidente Parlamentu, kompozisaun meza, deputadu sira mak ha'u respeita. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, kolega membru do governu. Proposta primeiru, ha'u hakarak atu informa katak ne'e hanesan fallansu tékniku ida husi ami, ha'u duni, Ministériu Agrikultura, ne'ebé iha ne'ebá, iha primeiru tama tiha nia sistema ne'e, ami sosa de'it tratór boot ne'e 10, ho marka ida L5018. Hanesan ohin deputadu justifika ona katak ho marka ida-ne'e la iha ona fábrika, tanba ne'e maka ami haree katak presiza haree fali modelu seluk. Ne'ebé ne'e ida. Ida fali kuantidade tratór ne'e planu primeiru ami tau 10 de'it. 10 ne'e la kobre munisípiu hotu. Tanba ne'e maka ami ajusta fali, ami hakarak atu sosa tratór ho modelu seluk, ho L5228, ho kuantidade 26 unidades. Nune'e para ita bele fó hotu ba iha munisípiu sira. Ne'ebé mudansa mak ida-ne'e. Ida fali, ita aumenta, iha planu primeiru ami la tau sosa tratór ida bolu tratór mini R001. Tratór ne'e roda haat, tratór ki'ik, ne'ebé ida-ne'e maka la tau tiha iha planu primeiru. Mas tanba atu muda osan ne'e ajusta iha sistema, ne'e presiza aprovasaun husi Parlamentu. Tanba ne'e maka ha'u duni mak hakerek karta ba iha Prezidente Komisaun D, husu halo ajustamentu ida-ne'e. Ne'ebé mudansa ne'e foti husi osan, foti husi fali sosa mákina ba bolu combine harvester ka mákina ko'a hare ne'e, iha planu primeiru ami tau 100, mas depois ami ajusta, ami sosa de'it 50. Depois osan foti tan 200 mil husi sosa pesa nian, spare parts, ne'ebé antes ne'e ami tau 500 mil, mas ami foti tan, foti husi ne'e 200 mil. I depois foti mós husi, tau iha ne'e sosa dump truck. Dump truck ne'e atu ajuda wainhira ita halo manutensaun ba eskema irrigasaun boot sira-ne'e, ita iha ekipamentu pezadas, ne'ebé hamoos tahu-teen, sedimentasaun, ne'e presiza dump truck. Planu antes ne'e ami tau tolu, mas ami redús fali nia númeru ho rua de'it. Ne'e maka nia orsamentu ami foti 78.985, aumenta tan hodi sosa tratór ida ne'ebé ohin ha'u temi ona. No mós, ami tau iha ne'e sosa motór,